so capan siad beidir an strípach í an bhán seo. Aideen McQueen, gyda tatu. Tá mé go húnta gur mágad. Fáil sa se go Bloc. Inis mar dús bara céir anas tú nuair bíonn tú i bhán obraíanú. Well, is fuair seoir mé, so fuair seoir sin fochail nua cumha gur comedian who stand-up. Or the dearan dina ban green, a capan gur ban green now. So ní mé in san circus. Okay. Bí mé dollar stáitse, bí mé in san international a rare. In the International Comedy Club a gigáil ar feadh an deir seachtaine, bhí me dogus sasna gigáil, so déanam gná stand-ups na clubbanna agus ruí mar sin. Mar bhí tú ag rá is ban grinn thu táithne gom sé ar chus mhór ládsaí anas an post seo is dotha ach más tú an bhfuil aon differ an bhfuil aon dúitan an a bheith I do bhain green. Well, chun bheith fearnach níl, mar nílach defon géad na fuairseoirí na mná. Agus de gná bín cethir duine ar gig. So tá daoine is an cuairmachas tá sé díreach mná chur rá. So fáinte níos mó giganna capan de bhór bheith mar bhain. So tá le héidir rudain agus positive discrimination. So tá mé sásta faoi sin. Winning! Nuair a thosaigh mé beidir chuig bliana hin bhí sé beagáín difriúil ach tá atmosfér tuairis athhrú go mór. So tá is fear san a bhags dearfach go gomsa air. An ro sim agus a gcónaí. Gcónaí. I gcónaí. Right. Is go am dar brína eiscint. Agus cap mé nuair bhí mé ógrabh na stand-ups ag siúil ar an stáitse agus ag leabhart as a gcín gan smaoine bhar. Achas sin dhéanaach sin rud céine a ríist agus a ríist. So dhéon sin set céine 3 óras a céile agus na sin héic mé seo alín, seo rud a chaman siad, seo rud a dhéana siad stadéir ar nó drám beag. Agus bhí sé gcónaí a chuúil Micheál go rála mé a dhéanamh. Agus dearc daoine ná gcónaí ó ba carta a dhéanamh agus deing ó stop ní ceart in nóir hasasta go. Like, yes, mé an sin dhéanamh. Yeah, go bradam. Agus an sin dair mé cuairdaí le band ar banam Eleanor Tiernan. Is fuair siar gar múdaí leis na blianta agus tholíonn si gur col cethir le Tommy Tiernan. Agus dúirt sí lom tá tú anghranmhar tá na scéalta maithe agussa chaithe tú an stáitse agus as sin amach osta mé. Was it Lord Food sa mar sin dé agus an tair a churns tosa agus an set a churns tú a lethir an mín aon chéimi ar leithán a dhéann tú seaachar go handú? Se, well, is tólam den standard tá sé tábhaach go héanana chur nual. So mar hampla lomsa, tógan tú an gné is loidir do the farsanta agus dhéanaan tú níos loidir freisin post. Agus céir é an gné seo? Mise is duine fear dearfach mé in go lón stand-up sa siad anna dúilteach. Mise fear dearfach ach ní rud maithí sin na gcónaí. An dtuigeann tú tá mé co-dearfach ní séanam aon plan na riomh, so dearfach is an é sin orintach agus mí agratha. Le domsa tá an glúine leathán. Leathán. Tá sé leathán go tá sé leathán de vodka agus so sé ón an vodka sin ar maidin. Drinkaware.ie guys, drinkaware.ie. No den mar denim, den mar derim. So yeah, rinne mé iirecht bheith an cool agus leart mar seo agus jocanna kind of one-liners í dhéanamh dhéanamh lads. Níor obair sé gheitse. Níor obair sé. An gapan tú héin go bhfuil tú héin granmar? Yeah, capan go sin mar rud. It's just é sin a chluiste because it's the connected to your such ar much oh níl sogam Jan Dini eile, but tá tú móí nach gona héin. Muí in caithe tú bheith muíach agus no ní caithe tú bheith granmhar sa fearhéil chuna bheith de fear ní de Van Green nó de firstúir tá roiintí agus tain siad bí rih réit tá siad códúir agus ag breanú ar nótaí agus ag breanú an dálamh. Agus an sin tain siad sús sáte agus tá sé nó duine omláin difriúil. In neachcinn gig a bhíonn sa héanana freistal who go hairí na gigs grin bhíon a gcónaí hectares on. A gcónaí go hairí me tá alcohol a gceist. Conas a dhéalaonn tú héin le réanaí atá drog basic mar sin. Is cuimhin an dúirt fearr. She's not funny, but I'd still write her. Bhí tú lá sasla héanaan sin.